for me. Hallelujah. To atoi lo loto ile tuale ne tayo. Oh, to I found lo I tu na tuia ile tau le sa tau ro ua tau tau ai lo to manga lo ai. Come on, singers, let's sing. Faya ina leoti motu siele anga sala wai foi mai lo ola foi mai lo ola sauni ai le ola tanga. Tau ro ua tau tau ai lo to manga lo ai. Ina leoti motu siele anga sala. Hallelujah.
atu lau pati le tua le tai ao. Tātou te whawhitai le lofo le tua. Wa sa mamao lama le tua ma le tangata. Ai whawhitai le lofo le tua i le fio mai o Yesu. Wa whaalata lata le tua mamalu yo tātou loto. Wa leo toe mamao le tua. O loo fio le tua ia te oe. O loo i nei le tua. Pai mai tātou te whaalata lata atu. O na whaalata lata mai lea. Pai mai tātou will come close to me and I'll come near to you. Hallelujah. O le tua mamao sa iai le whenga tuai. Sa tātou lewa tātou maua o nolo na lofa le nei tai au. Hallelujah. Mai ale awa whai mai ai. Walata lata ia te oe le upu o lo ngutu ma lo loto. O le upu lea o le whātua tua o mātou tāla i atu ai. A whai e te tau tino i lo ngutu i le li o Yesu. Matali tonu i lo loto o whātuina mai o ia nei. Ye wo te le tua. E whaalaina i tātou. Whai mai le whai upu lea awa o le loto e tali tonu ai. E o mai ai le amia tonu. O le ngutu e tau tino ai. E o mai ai le ola. Tau tino le nei tai ao. O lo soi fua le tua. Whai mai sa ia te i tātou. E whai tau langa silisili a lale wal watu. E leo to i nei tāti ngā whātasi mai tātou. O le mea lea. Ia tātou whaalata lata tuai le mfoa le lofa tu noa. Ma le wha malosi au bawa talia i tātou. Hallelujah, tātou te lea tu tau o maini maa moe. Mani povi o se tātou taulanga. It's already done by Jesus himself. Ua tanga i tātou i le mamalu o le tua tātou. Toi a vatu le pati pati whawhitai i le tua. Whawhitai lo na alo Yesu. Ua tātou mauai. Le manuia leo tātou tutua i luma o le tua. E le ai masi tātou me whai o le mea sama mao. Lewa ia te oe, lewa ia te au. O le maa lo le tua wa whia tonu ia i tātou. Pala makosa. Hallelujah. La ausula foi pese tātou te vivi ai. Ma e loa ma tātou loa whia o le tua ia i tātou. Hallelujah. Emmanuel, God is with us. Fa'apaleina, fa'aneneina, ia sitia, o elea tua. Fa'apaleina, fa'aneneina, ia sitia, o elea tua. Ia fa'apaleina, ia fa'aleuma, ulau faiva, ngangana uma, ia lalanga, ia vinga. Maioe, masila via, usili la maoe. Tātou kupese atu ia whapaleina oe. I le mamalu ma le viinga. Ia fa'apaleina, ia fa'aneneuma, ulau faiva, ngangana uma, ia lalanga, ia vinga, sue
mama Chào xin nó lấy trái ao ele lấy ôi Giêsu Chào lấy cho nuôi cha cho lót cho he is here is with us mà có cho Yes, Lord. We confess that you are the Lord of Lords, the King of Kings, the God of heavens is with us this morning. Lord, all creations praise your wonderful name. Mama yo mea uma na fai la tu leo fai la tu ma e vivi e tapua ia te oi. Oh masoro makacha cha cha. Hallelujah. Hallelujah. Go. Yes, o se saulanga le lai tai ao. Maptato whawhitai le alofa o le tua ia Yesu. Wasa o loto I tātou e ulu. Oh. Yes. Ah, masoto.
Lese maso magasi. Yes. Ciao Tino il ciao. O oe o le li. Oe o le sua. Lo. Yes. Lift up our hands and praise His wonderful name. Glory, glory. Yeah. Lea
so fight so ai. Paea ilungo tu. Se yulu atua ila tupu mamalu. Oi yeah le tupu mamalu. O Yehova au le tua o le malu. Yes. Yes. We confess that you are our Lord and Savior. We bless you. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within us. Bless His wonderful name. Tato Chino Yoleli Tato Chanton Faula Ile Tato. We confess this morning. Lo Masora Makasata Mama. Yes, the Mayelai sing Angana Elise Ukuna Tsu. Stand boldly before you. You are the Lord of Lords and King Israel. Thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We confess. Let's
We stand boldly because you have done the sacrifices. You sacrificed your life for us. Hallelujah. Hallelujah. Glory, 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 glory. Hallelujah. E mamalu e pa ia oe. E sili sili oe. Yes, e mamalu ma pa ia le atua wa fio ya i tātou. Whaftai atu ia i le tai ao. Whaftai le fio lo na nganga ia i tātou. The presence of the Lord is in the house. Ole mea iai whanau ole atua iai malona nganga. The Spirit of the Lord is here with us. We thank you, Jesus. Oh, masoria makosat. Hey, mamalu ai. Silly, silly ai. Klama soto la makas. Yes. Bless your wonderful name. Ole langi lo lofo ali. Bless your wonder. Oh masata. Oh te for to langi lo lofo ali. Langi, it's a two-way-o. O te foa tune, o te tapua ia e paia o le tua e pule, ao I mea umalava o le langi. Lono foali Te lalo lani E tutua I o hao O te foa tune O te tapua ia e paia o le atua e pulea Ao I mea umalava Ia oe, mamalu oe. Mamalu, sili sili oe. Ia
ia tu le langi alalanga le lalolangi e paia paia suaia na malama waioma e pupula o Yehova Tapuaia e paia o sua e paia e mamaru e silisi oleri Hallelujah, batu lau batu whawhitai. Malu mapaia. Yomo au. We thank you, Jesus. Whawhitai lo soifua wa foai. Mele mātou te whiawhia I lene yaso e tāpua ai mabi ia oe. Whawhitai le nei tai ao. Tuina atu I mātou yo ao. Sau ninga o le whaamanatunga le nei tai ao, le sakala meta pa ia. Lau whaamalolonga, mātou te talia, whaatasi le nei tai ao. Sau ni mātou, talia lo tino ma lo toto Yesu le nei tai ao. Salo ia wai oi mea uma se I whaiwina le nei sau ninga mamalu. Wa mātou mana onga uma o mai te tonu le nei whale. O ai foi o mna o mia le te talo oe o mai moa mai. Mātou te talo le mana o lo suafa Yesu. Mātou te tutu ai. I lau wha malo longa I le suafa o Yesu a iai le pule male mana. E malo lo ai mātou. In your presence. There's healing in your presence. Iai le wha malo longa I lo mamalu. Hallelujah. Tui nātu le wha manatunga o le nei tai ao. Sa unia o tātou loto.
thank you tula mai pele mele te ia I te pena o tātou loto. Tātou sauni e talia le tino ma le tuto le tātou wali o Yesu Kiriso. Hallelujah. O lo ngalua le nganga o le tua I nei tai au. Let us not miss him. Open up our hearts and receive gift of healing in the name of Jesus. Jadiel fa malolonga. By faith in Jesus' name. Jadiel fa saulo tonga. I le suafa o Yesu. O le fatu munga fou. Ale anganga pa ia I lo nganga I le nei tai au. Au tātou sauni e talia le whaamantunga. O le sauninga o le whaamantunga e whaamanatu. Au le whaatumunga o le anganga pa ia I lo nganga I le nei tai au. It's fresh for you and all of us. Hallelujah. Thank you, Jesus. Whaaftailo mātou o tua. Awao lau fina ngalo lava lea. Ia mātou whaia le sauninga nei ma whaamanatu. O lau alofa ia te I mātou. Amanuia I lau e kalesia lo mātou walii. O mātou sauni e talia le whaamanatunga. O nau lau suafa Yesu. Amen. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Tulai mai pea. Hallelujah, Lord. Thank you, Lord Jesus. Wau foi. Na o maua mai le li I le mea na o tu ina tuai a te o tau. O le alava pōna whaala te ina I le li o Yesu. Na ia tango ai le areto. O ia whaafitai. O na tofi ai lea. Whai atu. Nā tango ia. Ina ai. O lo tino nei. Ua tofi masui o tau. O tau whaia le nei mea ma whaamanatunga I atea. O ia whapefo I le ipu. Ina ua uma o na lātou ai. O whape atu. O le ipu le nei o le whenga inga whau lea I lo toto. Ia o tau whaia le nei mea ma whaamanatunga I atea. Ia so uma tau te whenua I. Wao aso uma tau te ai le nei areto. Ma wheinu le nei ipu. Tau te whaailoa tuai le maliu. O le alii se ia fio mai o ia. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. E lau whengaluenga whaamole ea. Leile siu mai. Tau au mai tātou whaamantunga I manei. Siu mai e. Tau au atu le whaamantunga I le meolo e lala I nei tai au. Ia on sai mai le. Tau fi mai tātou whaamantunga. Ia se ia tofu sia le tātou sauninga I nei tai au. Ana tātou talia whaatasi lea. I le suafa Yesu. Hallelujah. Thank you, Lord. Sumai. I le maunga o Kalevaria, o te manatua, o ina na whai ai le tau, langa mo I taua. Le tama I mamoe Awa nei whātau wa ai lo langona le sauninga o le nei tai au. Sauninga mamalu. Na saunia Yesu Kiriso. Hallelujah, Lord.
Hikalevaria Totole feanganga Leola wasamia. Thank you, Jesus. Ole totole okeriso Na tongi olai Tato angasala Ua o mangaloai Ole toto na masamai Hikalevaria Totole Thank you, Lord. Leola wasamiai Ole toso leo keriso Na tongi olai Tato wangasala Ua o mangaloai Lesa tauro na moina Ema ule mamafa Sabali mataupa u Lesa tauro e mamafa tu Tui faona Hallelujah. Le vale tui lona O malingi mai lona toto Tui ai Amen. Oh, hallelujah. Toto Hallelujah, Lord.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Tātou whai whātasi le. Ioane tolu alan whai upo sifuru ma le ono ma le sifuru ma le fitu. Awa ua whape lava o na alo whamai o le atua I le lalolangi. Wa ia au mai ailo na talii tō tasi. Ina ia le whano se tasi e whaatua tua I te ia. A ia maua e ia le ola e whaavau. A waele au ina mai e ia lo na talii I lalolangi na ia whaasala I le lalolangi. A ia whaola ina le lalolangi I te ia. Tātou talia le whaamantunga I suafo o tamā, le alo ma le anganga pa ia. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah, Lord. Ja, sauni lo loto I nei tai au. E te whaafonga I le fionga le atua. E la au sulu pese lau fai pese. E ona wala au le mal whaalo alo I le tātou tamā. E mo le fina ngalo le atua mo le kalesia. E mai se le tino ke viso I nei tai au. Ona le suafo Yesu. Amen. That troubled me. Many are they that rise up against me. Many there be which say of my soul, there is no help for him in God. But thou, Lord, art a shield for me, my glory and the lifter of my head. Thou, Lord, art a shield for me, my glory and the lifter of my head. Thou, Lord, art a shield for me,
my glory and the lifter of my head. But thou, O Lord, art a shield for me, my glory and the lifter of my head. But thou, O Lord, art a shield for me, my glory and the lifter of my head. But thou, O Lord, art a shield for me, my glory and the lifter of my head. But thou, O Lord, art a shield for me, my glory and the lifter of my head. But thou, O Lord, art a shield for me, my glory and the lifter of my head. Of my head. My head. Hallelujah. Sia tulo lima ile atua ile nei taiao ma e whawhetai atu ile atua ile nei taiao ona olona liu tino tangata. Lift up your hands, your heart to God, and thank God that He became a man. Na liu tino tangata ina ia whaia le tangata mapele a le atua. Mapele a le atua. He became like a human being, hallelujah, to make all men on earth sons, children, daughters of the living God. Lift up your hands and thank God. What an opportunity we have to be children of the Most High. Father, we thank you. Hallelujah. We celebrate Jesus, the King of Kings and the Lord of Lords. We thank you, Lord, for your Holy Spirit. And we welcome your presence, hallelujah, in this place. We love you, Lord. In Jesus' name, and everybody say amen. Masipatu malifamanuia mola ufaipese aftai. Talo failenei taiao o lenei asa. Aftai le manoa tatu te mafutai ma tapua iai. Tatu te leo la lafima tapua i peo atunu o lo ofasiotia ono le talitonunga ia Yesu Keriso. Ngatele na tatu te whaftai le atua ono le tala le leia Yesu na mua i o atu i le atunu o Samoa. O tu ia tupu mai fo ia tatu whanau ua whamala malamaina. Hallelujah. O le mea tā ua lea i le loto a o ngā solo lava le porkalame le atua i le ngā luenga le LEM. We have to prepare the new generation. Sauninga o le tupulanga o loo whai mai, ya, po o tupulanga o loo light. Sauni ai tātou malava, ya, mo le malo le atua. O le whawhitauli na ua umatu Mose sauni Yosua. Whalave uma o Yosua. Ele itapena ina lisi vaenga leilu mamai. Thank you, Jesus. Sua lau tusi le Roma o lona mta mua mua.
Romans chapter 1, 10, sorry. Roma o lona mata upu e se fulu, sorry. Te olua tumana, sorry. Roma e se fulu, o fai upu e wha il pito I lunga. Ta alofa le tae o aiwa, whea le tātou malu ma tātou, fai tapua inga whatasi, ia wha whelo I atu, wha talo whatu I lau sumai, ma tala mai au, ia ono, ma mau atu I tua o le mailo atu le, tātou tapua inga le nei tae au, alo o sila le li, mo I tātou. La tātou fai tau fai upu e wha, nai e lalo, le ilunga, le pito ilunga, mua e o le wha, a maua fai tau, iam, le au usoe, o le manao lava le nei o lo loto, o la utatalo I le atua mo Israelu, ia wha o la ina I lātou. A wā o te moli mau ia te I lātou, wa lātou mā ele ngā I la le atua, ai le tusa ma le poto, a wā ua le iloa e I lātou le ami o tonu mai le atua. A ua sa ili e whaatu la lātou lava ami o tonu, wa lātou le usita iai I le ami o tonu mai le atua, a wā o le unga o le tū la fono o ke riso lea. E o mai iai le ami o tonu I e whaatua tua umalava. O te fia tala noa ia te oe, I le ma ele ngā e te tau I le atua. Thank you, Holy Spirit. O le au ngā I o le tusi le nei a Paulo. Le tusi a Roma. A o loo whamatala I e Paulo lona nuu po ona tangata. A tau lo tangata o le nuu o Paulo. O tangata whaapitoa na wala au iai le atua. A tau tangata whaapitoa na wala au iai le atua. O tangata na whaifea ngainga ma le atua. Ai pei o se tusi whanoa noa. Ai e tāua le ai a le lotu I ai. I le tala lea. E a o ina ai le tau nuu mai o le tala le leia te I tātou. O le ama noa ua tātou maua. O le tāua le nā o le tusi lea I lau whai tau. Ma mea e a o mai ai lea tua I lota fo I loto. The opportunity we have. O le tele I o tangata lae. E fia lo lotu. A ele I loa pe whawhewhea na sau le lotu. E iai foi tangata. E lo lotu. A e whaatanga lo lotu. Ono tātou o le atu nuu, tātou te pepese ai o le atu nuu kerisiano.
Ai o le tele i o i tu ai ngā ma ele ngā. E ma ele ngā ai le tangata i le atua. E peila o le tala le fai mai ai Paulo. E ma ele ngā i le atua. Ai le se poto. Religious people, they have seals for God. But the problem is, they really need the knowledge from God. O le tāua lalia, aua ne i ngau lau sau i le loto. Even Christian people, there are a lot of seals they have for God. O le tele i o tuai ngā whainga o mā ele ngā o tangata. Ai, ele ai se poto. O le ai o se poto. Ona, o sila fia ele atua ele mwhai o na ola tangata e unoma le whatonunga. Langa o le wha moe leo le whatonunga, o le wha moe leo le tūla whanu. The purpose of the law, because we always make mistakes. Mele mana o mi ai le tūla whanu. Langa e iai anga sala e te sila fia. E iai fo anga sala e te le sila fia. A o la e te mimita i le atua. E te leiloa, e le talia ma e le ngana na i le atua. A whai o Israelu na whana nau mai le tūla whunu. A ua sui la la tau wa ai le tūla whunu. What about us Gentiles? Ai loa tu foi le tala le lei. Pei wa ngā wai mai le anganga o le atua inu ese. Ai, wai loa e le tau tau atu i lau sunga. E matau tia le whaatanga. Pretension is with the Gentiles. Ai ona wa masani tatou na lolotu maya. Le ai lolotua. Ma le manatua o le tuainga ma ele ngala na e manao iai le atua. Ia le ali. O le tusi o teu tele nome o lona mata upa sifuru ma le fitu. Put it down. Write it down. Tusi lo vai pe ale ai sa wapi. O le tusi o teu tele nome o lona mata upa sifuru ma le fitu. O lo iai le fai upa sifuru ma le fa. Sifuru ma le lima. Le fasola le ilalo.
Le lau fai tau atua ia te oe. Le fai upa sifuru ma le wha. O le tala lea le atua ia Mose. Pe a e o atu foi i le nuu wa foi ina mai e Jehova lo atua ia te oe. Ma e fai mou. Ma e mauai. Ma e whapea ane. O te whaia se tupu mo. E pei onu umalava. E vanga vangai mai ia tea. Ia e matua tō fia mo oe se tupu e fili fili e Jehova lo atua. O so uso. E te tō fia e whai matupu. Ia te oe. E le ma whai ona e tō fia mo oe se tangata ese. E le o so uso ia. E aua lama nei whaateleina e ia. Ia. Whamea nā me taua nā. Tangai le vai pusfun malvalu. A o foi ina nofo o ia ina nofo ali i olona malo. Na te tu sia mana se tu si o le nei tu la fono is tu si ai i le nā tu si o i luma o le au fai tau langa. Masalevi. Iai fo i lea ia te ia. Na te fai tau foi. Ai foi ia so umalava. O lona o langa. Ina ia o ina ai o ia matau ia Jehova lona atua. Ma ia tusi i upu umalava o le nei tu la fono. Ma nei sauninga na te whaia. O le mea tala. Ai, tanga ia i whai upu e. Whai upu e wha lea na tātou whai tau ai. I le sefulu le roma o lona whai upu e wha. A wā o le tū la fono, o le unga o le tū la fono, o kariso lea. E o mai ai le amiotonu, ie whātua tua umalava. And the law belonged to the king. Wala na wā matatu wha pele whai unga. Po le whai upu le wha. Langa a e le manatu le lei ia Yesu. Awa o le unga o le tula fono o Yesu. O le unga o le tula fono o Yesu. O le tupu la lele i whai o Israelu. O whaatonu e le atua. O le tupu e whaapea. Tula fono mua mua. Awana i tele ni an sol whanua. E lai le mataupu le sifunu malefitu. Whai mai. Ina nei toe fo'i ai tangata ai kupito. Nanga o le whaatonunga leo Israelu. Never go back to Egypt. Never. Awa nei tau toe o ile awala lena tau o mai ai. Awa le toe fo'i tua. Lona lua. Awa le tele auro. Maario. O le tupu lea. O le whatonunga lea mo le tupu. Langa nei wha mita ina pe wha se ina o ile oa. Tolu. Awa nei tele ni awa va. O le tupu lea. Langa e taua i misa hai whawhine i o luma masoli oe. Ai whai mai. O le tūla fono. E te whai taua ia so uma o lo o langa. O le tūla fono la lea. E te sue iai
e te whaitau i ai, ina ia o ina ai oe, e mawhai ai ona e tū i luma o Jehova. Ai whalongo lai le tala pe telu lai whaitau mai tuan mo pe telu mtau pe lua. We are kings and priests. Nai loa lea, o tangata pito sili o nau sitai le atua. O maaola le atua. Momol pe telu mtau pe lua nai a mata ya utou o mai ya Yesu o yol maola o pe utou maola atina e utou o maol fale anganga. O tatou tupu mo staulanga. E loa i tatou mea lilo. Mea matautia. Whaia e le atua. Mo i tatou. So, a talia la e le atua lau ma ele ngā. O le manuia i o lo wolanga. O lona winga a se le ma ele ngā. So, mua o le manao ma le tatalo mo lo wainga. O le manao ma le tatalo mo ou lava tangata. Whamai Paulo, o lo manao lea, o la tatalo lea, mo ou lava tangata Israel. Mantua, Paulo o tangata awina inu ese. A tingana alu inu ese. E manatu lava ion tangata. Langa, ina ua malama Paulo i lea o onga Yesu. Ina ua iloa e Paulo o Yesu o le tupu. Ifo iwa whalongo ia Paulo po le ale mea lai whai mai ai Yesu ia te ia. Langa whai mai, e iai le mea le wailoa e Paulo i ona tangata. Ua whaatu wala la tau wa, ami o tonu. Whapesole? So they are seeking for their own righteousness. And they did not submit to God's righteousness. Wala tau saili ala tau le la tau ami o tonu. Au wala tau le saili le ami o tonu ale atua. E mafua mai. Ona ua le tusalema ele ngā. Ma le poto le atua. Hallelujah. So le mea lele o tupu. E oi fotanga tai tapuai. E oi fotanga tai ave. Ala tau se fuluai le atua. Mataulanga. A o le vaai a Paulo. E le o whaia e tusa. Ma le tala a Yesu. Ole. O voi lau tino voi o mo wawai ai whape au. E se ale siol le whaalua i martele o tangata. E salma ele ngā lea e. E o lai tangata. Sua lau tusile.
Mateo 5. E tau tala Yesu i le tūlafono na tusi ma le upu a le tupu. O ia tau mai ai, o le tūlafono na vai a Israelu, e loa ai le angsala. The law has been given to the Israelites for them to know what sin is. Falongo le whaingo le saunanga Yesu, tanga i waubalusu tasi. Ua au tau whalongo, na whai mai i e ana mua, o lai tau tala le tūlafono. Aua e te whasioti tangata. Ai se whasioti tangata, e no fosala o ia i le whaama sinonga. A o au o Yesu lea. O te whai atu ia te o tau. Ai se i ta fua i lona uso. E no fosala o ia i le whaama sinonga. Ai se whai atu i lona uso. Raga. E no fosala o ia i le whano. Ai se whai atu voi le vale. E no fosala o ia i le afi. I kena. And the King Jesus extend the law. Nala te wa ai atuai. Ole. Lela te ilo te ma ele ngā lea. E o mele taimi lea lea i ma ele ngā whapena. Ele i pāsau pō. A woti tangata i au. Ai vai lai le whaingo tala. Whai mai, e nofo sala i kena. E nofo sala i le afi. E nofo sala i le whawhanonga. Ai vai mai. I ta fua. I ta fua. Tu ia le raka i o ki lupo i raka. Ele ngata le ta fua. Ai vai maulalo le sangata. Le vale. Le mea i loa le lotu. Langa a tatalo nei. O le tangi a tatalo. A vivi nei. A sau nei le lotu. A le whaingo fia ina na mui mui le istangata. A tonu e vai lo uso. A ele i whaia oe matangata e te whetu le tangata lea. Come on, people of God, leave them alone. Ai sea, langa whano ai. Na pea le falling o le lotu, o le gerusiano. But they live under condemnation. They under curse. Ei lalo whetu. O la to mumu po la me la tupu. La tupu la inga. Al fala me lave. E la mala malama tangata. La mu ana fai mai au le fasio tangata. A tilo tangata le fasioti is tangata ita yai. Ai a ngo foi mui le skangaka. Mo kwa le lo le fango le melanga ke fai. Langa o le ungo le tula fono o le upu le tupu. Fai mai le tala a le atua ya Mose. Mose a tau nu i sala elu yo o te e fai le tupu mo le atua. E awalea.
Au le tele aulo. Mario, au le tele ava, au le tele solfanua. Faitau le tula fono ya souma. Study the law. Ia o ina i le tupu. Inga ia tanga le tupu o na tui luma o Yehova. E se al sau i le lotu. E se le kui luma o Yehova. Ai sea, langa ola le whawhanonga. E le whaatanga fo i le atu atu. Are you right? Ia vave ono ulua le lei. Malo tangi ia na mea ua ia te oe. Manu o i le ala o ulua maia. Ina nei tu ina atu oe i le whamasino. E le ua tangi ia na mea. E tu ina atu voi oe le whamasino i le au auna. Ona tu ina atu leo oe i le whalpui. E moni. Tala Yesu. Le le whaipelu sulu ono. O te whai atu ia te oe. E te le toe ulu whafo i lava. Se ia e avatu. Tupe umalava. Le wingo le talavoi nei. You never get back to that normal good life. E loka ia oinga. I leo langa whaamakiva inga. O ngā laimi mita o lai alu le lotu. O laimi mita I tofi o le lotu. Ai leo tusa malitala Yesu lai. Fai. Ai lusu fitu. Wau tau whalongo. Na fai mai e ana mua. Awal mulilua. Au te whai atu au ia tau. Ai seva ai atu I le whawhine ina ia manao iai. Wa uma o na mulilua ma ia I lona loto. O whalongo longo ile. Moli mau ale si. Kersiano Utaia. O le tangata o le scientist. O le tala le tangata. Ina ua whalongo aua. Whamaila na tala. Pe ama le 3% o Israelua wala tu talia Yesu. A ka ule 4% al whangau apela amu. A pele kio a whankar mea. La e pepe sel tula fono. La tu te lei loa. O lei unga o tula fono. O Yesu. O tula fono umala kusi mai. Se ilonga e ioe Yesu I se kula fono. Whaka ai ai longa iunga. Melna lea laina. Whai atu Yesu I le mau oa vangale. Nai tau si kula fono. Whai mai lan tala. Na o tau si mai lama o hiteti. O tangatana la tau si le tūla fono. E la tau te lei loa kala le Yesu. Ko sape ke lei muli lua. Ai manga o I le whawhinia lale. Hallelujah. Wha mai le tala le tangata lea. O au fia ke le mei o pornography. Fia maka iaka leanga. Mai na ona whaaya iai. Whaalongo lo le tala lea Yesu. Whangpi tau se meilo na loto. Ai mai soli. Lea au te tausi a malo ulei loa. E iai lea nga sala e whaatino e le tino. Ma lea nga sala e loa e le loto. A pia soli. O le matua tele au me mana o mia e le lotu.
o na lātou I loa, because God wants to set us free. Fia whaasau loto tātou. E leo tino mai anga sala. Le tusi a leo neo ne Yesu. Ai whai mai, o le a sou manatu, lau sunga le au. O le whawhine le ana maua, mautinoa. Whai mai o e whetongi maa I oti. Whai mai Yesu. A le aisa wanga sala. Tongi leo fine le ma. E leo whai mai Yesu, sole a kwa leanga kele tau meanga la whai. E whai mai Yesu, okay. That's right. And Christ speak the extension of the law. A le aisa wanga sala. Whai mai le tala tu swaia. Ua lātou langona I o lātou loto fuakia hifo. And even people sit in the church. They are not practicing, but they know from their heart. And they just hide. Whai mai ua lātou whaalongo I le tala Yesu. Ua o I o lātou loto fuatia ifo. E tu sape lātou te lei. Whaatino ina. Leanga sala. A ua wai loa I le loto. Leanga sala. And then they walk out. Mea ngā vevela lola unga vakua I whafo. But God wants to speak the truth to you. And so am I. Ua fia sau noa mai. Le tua I a te tātou. Al whalave lave. O I loa I le loto. Ai le o langona I le loto. O la tau loto lai loa lenga sala. Ai le o fia whaalongo I ai. Amu I al tangata. Na te langona I lona loto. Mamanga oe. Na te langona. Mena le pamai. O le iai talinga. Whalongo. Aita. Karinga loko. The heart can know. But if your heart cannot listen to obey, sin will lead you to condemnation. Hallelujah. Amen. Me te re tango mili I. Mai whapea o ia te oe loto. Whaalongo le lei. Hallelujah. Vai fai bolusul valu. A fai foi e tau suailo matatau matau. Saliese. Walaki ele o fai mai mata ia mangue o mai uma walengi maka. Awa ele lei na falo se tasi o fasitino. Ai leanga pe a la fo ina lo tino uma. Ile afi. Ole me talvo ile. Every part of your bodies are members of the body. O tu tino.
O tu tino le ko funa kingo e se val me fai le kingo e se me fai le ko kingo. Ai o le sala o le tu tino e kasi. Sala uma yar kingo. O le fala velave. E le mawhainga sali e se le maka ala pura mai. E te iloa atu le whaatonunga ale upu ale tupu o tupu. O si i ilunga le kula fongo. Aja, o whai mai kipi e se le lima. A se le mata, sali e se le mata. Anga sala i le lima, tipi e se le lima. Me le mawhai e paso le mawhau fau. E le ilopora ko inga whai whai ai. Mena e leina whai mai Paulo. Tu watu o tātou tino i le atua. Ole. Body for worship. As you stand on your feet, you are using your feet for worship. As you're lifting up your hands, ao e whalongo i le pesele tātu, o tu tino uma i anga lue a inga uma. Hallelujah. Mena e leina vai mai. O i tu tino vai vai. Ia e makua popole i longa whaongainga. E mamalu lima, e mamalu i. A o i. E ola le sala. Are you right? Aja, o le tu tino vai vai. Hallelujah. O ile o famkala lokua. Famakala aja e fai fe aua. Mamalu umai ai nga o i ai. E o kiel mea. Ai leise o ngā rutino uma. E whaasala ka kou lei ko kingo vai vai. Pe a lei loa. Whao ngā lei. Menga ling whapa ia le whai poiponga. Aija, it's a mystery of Christ and his church. Hallelujah. Sa fai mai foi. Ai se fate ala nava ia vatu ia te ia se tusi a lei. A o te fai atu au ia te utou. Ai se fate ala nava. Ai lei muli lua ia. Ua ia faa muli lua ia te ia. Ai se fai mana va le ua fate aina ua muli lua foi o ia o le fasili. Ai se ai a lainga whakea le ua uma o tu whakasia. O ia whai poiponga e ka mga kule whatea. Nona winga, ua e vai atu, ua sui. Na au lelea i ona tai nifo, ua vatupi ua vala. Liliu mai fo tina ia vai atu sa mana ia lana hipi aso ia. Ava tua ole ia ngangi lau. Hallelujah. Nei fa pea lea. Ele o oe lea. I don't like you. Fa mai. A o e le i fa te aina. Wa e fa muli lua la vai. Hau. A o le i fa te aina. Ua wha muli lua lava e hau. Ina ua wha tea fo i le tangata lea. Ua e wha muli lua ina ia e alu e songi o i le lapi tonu. Ana vai atu.
the seal for God. It's not pretension. O le mai le ngā i le tua, le ke ua nu mawhale. E ke ua koa, te tonu mwhawha. Hallelujah. Pe taua I where au le leo ai, le ai, e te fusi mai ia ai sea, langa I te nofo ia, oe mawha muli lua oe, ai ke le I lua ke amarikangaka lea. Are you all right? Tengo vile prepare. After ile li, taimi nei le fou o ile atua. Turn your new page. If a yatu ile atua, wa ulu nei mo oe. Let the law of Christ, the law of the Spirit, speak to me. Langa ele manga o le atua, e ave ka kou le whaafanonga. He don't want us to be condemned. He don't want us to be under curse. Hallelujah. E tātou te le whaia loa le mele tau tala Yesu. O le mela tupu. La tātou te whaatua sa tātoua ami o tonu. Ona e tau mawhai le ma au tau mawhai. E whaatua my own righteousness. But will e submit le ami o tonu le atua. Thank you, Jesus. Ole, e o tawi le kau ngā le loku e kau kakala I mea mo. Umai, o kako ki ngai ngai. Ai a tatou a mata nei amatanga fou. Now we are born again. When you come to Christ, you are born again child of God. Ki sau o le atali o le afino le atua. Au e koe mangaku le me kuai. A fai sa muli luan me tuai. You're a new born child. Whalonga whai au tau. Na whai mai ana mwabor tu la whono. Awa tau tau pelo. Ia watu I le li o mea e te tau tau ai. A au te whai atu ia tau tau. Awa lava nei tau tau. Awa tau tau langi. Awa tau tau no whaali o le atua. Po le lau langi. Wa ole me tu wai ona au lea. Po Yerusalema. Awa ole ai lea tupsili. Awa foi nei tau tau I lo ulu. Oi soli. Wai le ma whaia ona whaasina sina pe whaauliuli se la ulu e tasi. Ia whaapea lau tau upu. Ioe! Ioe le ai. Langa e religious people. E lako ke whaonganga ka mai. E le whai mai e ioe. E le whai mai e le ai. A ka amilo mai kua pa. O le maele ngai te tau I le atua. Ma le ami o tonu. E talia I le atua. O le maele ngā e talia I le atua. Ma le ami o tonu. E talia I le atua. Lona winga, o le isi pito. O le maele ngā ele talia ele atua. Ma le ami o tonu. Ele talia foi ele atua. Ona. Ele sa o lolo ma ele ngai ele atua. Ona e whaatu lo le oea. Ele sa o lolo ma ele ngā e tusa. Ma le whetalai o Yesu.
Ta ua la me lea. Na faile tu la fono mo o ia I loa le ngasala. A te loi, o le manuia I lo loto. Inga ua fai e Yesu le tu la fongo lea. Mo au. O le tu la fono lea. Tu sa o le ua tau tala mai Yesu ia te au. E sili atu ngai lo le ku la fongo ngai lo ai le ngasala. Te lole me le uta ua te le loto. Le tu la fono ua sau noa iai le tupu. Le unga o le tu la fono. Ua pui pui ai au. O le tu la fono le whenga inga tuaina ta ua toa ia Israelu le ngasala. O le ku la fongo Yesu. O le tu la fono le nganga. It's for your protection and mine as well. Pui pui ta ua. Ia leli. O kele yo me mga o leli pui pui ta ua. Ai le fai tau nei le fa uma le matai o nai tol o ye lima. Matai o nai lima. Nai va ai le ai a tau lo tala Yesu mai a o a. Na fai mai o awal fa sio tangata fa mai Yesu a o a. La tala le fai atu ia te o koki. A e nofo mai nu ese hau fai oi makerisiano fa nau vouina o le mele pui pui ai oi. Au e tei tei lo uso. Ele o faa fai ngatai e surtu la fono. A o loo la vea I mai oi. Au ange I e pa I ku la fono. Hallelujah. Ang talal na la tau talai Paulo le ile ile fia. Roma valu. Lei se fa salo ia keriso. Fa mai langa o le tu la fono o le nganga o le ola na te fa sa o loto tato mai le tu la fono a le oki male ang sala. Fa sa o loto. Set us free. O le mela le tau tala Yesu, fai mai a tau. Aua e ke fia, manga o fuai, isi tanga talai. Langa I te manga o lo ile, fa finge lale, wa e ngofa oe ma, fa amulilua oe. Aua e ke manga o lo I o, wa e fai aku I lei I, fa fo. Nga onga lua o mai ari ka avale kasi. Na ngai protecta lo ngari. Ia unge yo ya ke oe sela ngona. Bole anga lea. It's for your protections. And so am I. Ile ngata te alofa yama. But my love for her is my protection. O le pui ngai a. Langa o te whaate aina loa. E whaamuli lua ea wa. Ko e whaamuli lua ea u tangata le lalu esi. Hallelujah. O le kele yo me o foster kids. A whai o isa foster kids I kongo le whasani. It's a problem of your family. It's from your parents. Ngā la ua kausi o e liskangaka. Ngā su e leo kupe lesi vaenga. Ngā o Yesu ange whaasalo ko inga kamai kingi. If you have foster kids, please pray for them.
Don't just use those kids for money. That's not good. A voi whaafonga mai so se tu nuu lava whaafonga mai tangata I Indiana foster kids. The truth will set you free. Don't use human beings for money. It's not the will of God. Ai a whai wa vatu ia te oe. Langa iei ka ese nga avaku Israelu. Nga kausia Israelu. Whai iei whenga inga. E perikome. Whamma. You right? Iri o lave inga loku. Lave inga lava oe aia. Lave inga foi au. Melna kakalo whaile leif lau whiriwhilinga if you are single now. Whaile kakalo I le li I pot ka ngaka ngai ki ngofo ai. I sele me ki ngai ngai leo langa a koa. Di ia le li. Iwe me kai mi kau karie. Iwe kai mi. La ko malo ole mea. So lo tusi le. Mata yo lusu tolu. Mateo lusu tolu. O Yesu, e alu I whale o tangatanga salama. Mawhawhine mulilua. Whine talitane, sorry, whine talitane. O tu salmu luma talitane. Ai, o Yesu e whai mawhini a Yesu le. Whawhasanga ima. Tangata lotu o Iutaia. Ona, o tangata nei, le tau talai Paulo. E maelenga, ai le ai se poto. E whaite e unga o le lotu, a Iutaia. Ai whaila I tala Yesu na, tanga ila I ele. Mai, oi, talofa. Lono inga. E se le whainga le tala Yesu la e whaia I o le matai o lima. Ua, tau tala Yesu I lana tūla whono e pui mai. Le so. Awa te tai lo uso. Pui mai. Le so. Awa fate aina la wama. E pui mai. Le so. Awa mululua. Awa pepelo. E pui mai. Le so. E whalongo lo I lo tama. Ua whai mai. E ka lo whai ake oe. Nono winga. Ua tiai oe. I te sambi. Oi talofa. Ia te au tautu si upu ma farisaio. O tangata pepelo. Pupuni au tau le malo le langi I tangata. A wātou te le ulu atu I ai. Wātou vavao foi I e ulu atu I ai.
O le whale o le atua. Tole. You must know the best quality must be in the house of God. Aitea, kau ke pupungi ele langi. E o mai ei tangata mai au. E siria koe le pese ale. Ale whale ai kura le pese ar kourok. Aleluia. A whai e kusi upu ma whala saiole, whai ngole loku. E whai e pupungi le langi. Nonga winga, o mea pepe lo ala e whai. A le keleng iau mea, whai mai, ke le kaukoi iau mea ngai au mai. Nga lai whai rakalar kuspa ia. Le fe sili. E sili le ale ko pe sili fale pa ia. Hallelujah. Ai lo pa ia fale. Fai fa le pese fale. You're right. Langa u lai tanga taile. Fai mai ia fai o le langi le o ifia le langi pe fo fai ngai. E sau me makakupa. Tanga taile popole tanga taile fai ngolo tu sole. E a mi o va le ama fai ato fia le loto. Don't you know? You are blinded the way to heaven. Na fa pele o tangata. Soli, fa filinga ko le langi ali. E tau mai le langi le atua. E vatu ne tangata o le atua soli e ola fa ali ko ngunga tangata. Amen. Ele mafai e falasai o nga pupungi le langi. But the way they do things in the church. Io e fia sau iai. Mea ngai mai, e manga o a tangata. Ai le manga o kanga ka kapua. E valu ia oi nga, e valu oi. Valu ngi oi wa valu. Fai upas furu tolu nga ele si oi. Fai upas furu fa nga ele si oi. Fai upas furu lima nga ele si oi. Fai upas furu ongo nga ele si oi. Fai upu lua tolu nga ele si oi. Fai upu lua lima nga ele si oi. Fai upu lua fitu na ele si oi. Fai upe limas furunga ele o boi. Davale a oi soolo. O ie selma na ia tau. No. Casa fio. Toli. Ia fai oi mbalaval oi lela fai akwa. Fai pelusu tolu. Oi, fai tau fatasi oi nga i alusu tolu ia. Oi ta lo fai ate o tautu si upu mo farisaio. O tangata pepelo o outou avatu me se furua iai o le mili. Male a neto, male kumina, a ua tuu e outou o mea sili oil tu la fono. O le a miotonu, male alofa, male faamaoni, e tatau pe ana faya nei mea, ai aua tuua na mea, walanga u mga kawakule oile, ele angor sfuru wai. Alma ngaya i ol faingor kala lea. Fai mai, ua fai sfuru wai. A sau ia su fai mai, ele o se ser kou mea ngai fai. Ngai kou ke fai ale mea sili. E a pe a kou iloa ma le mea sili. Fai mai lea, fai le mea sili. Ai au fai tu ua le mea sili.
Pe fōlinga mai, e I tangata halolofa. Ai le whaiangi lako sa furua. O le oilinga, e te ilo ai le level o le whai o le sa furuai, e le level o le amio tonu, ma le alofa, ma le a? Ma le whamau. O lo mingo tawelia, ia e whai o le sa furuai, e le o le luai, e le o le limai, e le o le iwai. O le sa furuai. Tangalo leo Yesu, waku umai la mi o tonu, ma le wha maongi, ma le alofa, e ku le level o le sifurua. O le mea siri, ma le mea siri. So people pretend, because they don't want to give to church, the tithing. Nova mailia, o ulau ke alofa. O ulau ke wha maongi, wha whaingaru, e ngā lau ke wha maongi, ai. E su ea se mea e ka uailonga mā e le ngā I le atu. Lea o te wha maongi a o ke sau le au whai pese, le misi, aso lulu, aso toanai, aso sā. E ko anga mai le au whai pese, ai le whai al sa furuai. Ai a siva nge le drama team, e le ai se furua. E whaino na tofi ti a kono, ai le ai se furua. A ua nofo Yesu ma a vaer se furua. E level I le alofa, wha maongi, lono winga, ai whai as furuai, alofa, wha maongi, ai whai mai, au ole whai a leisi mea, ai ku leisi mea, e mga au, whai uma mea ngai, lua. Hallelujah. E laltanga tai wha moe moe, e ke lei o langa sa furuai, e ka alo mai ai le loko. I don't want your money, man, I don't want. I wanted to live by the truth. Elanga o mga o ia kako wola le upumoni. Au tau te ngaui me kau ke whaia. Langa o le mea ngai ka uole. Ma elenga. Enthusiasm. Ma elenga. O ina tau mai ai, o lau se furuai, o le mea ke whaafetai ai le atua. O lau alofa I lo uso, o le mea ke whaafetai ai le atua. O lau whaamaongi I lau wala awinga, o le mea ke whaafetai ai le atua. Na vailia, e ke whaia, e umanga salu wharasa, tau teunga wharasa, salu male toile tau kako wharasa, e kukusa ia ke oe, Aja, langa so wala a winga ma se mea e te whaia ma o whaia. O la kako whaftai le atu. Ma tano ngā tfupa senga loko ngi lako kei lor ki ngā inga ngā usau wai whai mele amana kanga loko. I never count that. It's a heart of thanksgiving. Mo le loko o whafkai. I oa ia ue fina ngalo I le li. I oa ia ue mga oi le atua I se mea. Hallelujah. E le tau ana ua le LEM. E le tau anga ua. Fai sfurua. Fai le alofa. Fai le amia tonu. Ave uma le sfurua I o mea. A toa ma le alofa. O le wha maongi. Ma lea? Ma le amia tonu.
Hallelujah. Vai fili le fai upuna e lusul fa mai. O tau o tai ka waso. Ele ola lol tangata tsfuai a toa male alofa fa maongi a miotonu fa mai o le kai ka waso. O le me whaingata. E pula matai fafu. Ai o le lea lofa, le wha maongi, le a miotonu, le se furuai. O e kaita inga i lava oe e oe. I te pongsa. Melanga, lea lain tu tupu mei, tu tupu nei, o ai kongo le loko whamai. So le wo ke i a soli. Kiri i mangaku se wha perka mai ki kiri a se. Nā ana whetlau tala o whetau. O tau whai o te alofa i tangata uma e le wha pikolo o alofa. O te tau mawhai o ke wha maongi langa i eile mele o te vai aongi ta i ngā o. I pongsa. We give tithing because I don't want myself to be led into darkness. Aongi ka inga ka koule. Mena le le ia. E se al fa longo la alea. Ale au kalpepelo ia. E se al fa longo ka ngaka pepelo ia. E se al fa longo tangata pa ia o le atua. Ile upu le ale atua. A fa longo tangata pepelo. Fa oh sorry. Fa ia la ski nga le meali. A le tangata e mga o fa pa ia i le fionga le atua fa pea. Oh, thank God you speak to me. Menga esel manga ia ke ko mensa istanga ka ko loko. Ko fa longo le lotu fai mai. Fa fe kai mo le upo le tu tau tala ia ke au. O wola ai, o mangui ai lo ainga. O mangui ai le maungali. Thank God for your word. O tangata pe o kusi upu e pretend e fa folinga e esele la ko fa longo ma Yesu o ai oe me folinga na la tu oi ave Yesu tu i sa kaulo ma fai mai ala tu tala lea ia i lunga o i matou ma matou fa nau lona toto ele i mala malama yu kai ele me o ia latou. Melana, talo ya mosinu o Israel. Aicha, kua salalau le lalolangi. Ele io ka fao, nga o fasioki la to kangaka. Mai nga pingi a Ukraine, e la le waku solo yukai kongi o. Ia ilunga ya te imatou, ma matou whanau, lona toto. Hallelujah. Mea nafa mai Yesu, oi tā lofa ia te outou. Whai tau langa, wharasaio, tangata pepelo. A kilo, ele whai Yesu i kanga sale pepelo. Ele whai Yesu i whawhinge karikange pepelo. E alu ia Yesu i whale o kanga sala makanga. Pifo linga mai. E malama Yesu tangata le malama. Vai yo ai au so le fa sanga i marfinga le lunga vai. Fai mar kala ngonga la wori. Pei lo Yesu. O finga le anga finga la. E muli foi ko Yesu. Esa wa malanga nga fa yu ka yanga. E te la ngutu. To ate ia ina ufai mai Yesu. Singa raiko. Ai lenka nga ka fai nga renga.
Ala tau tala finga lele. Tua kwa finga lunga alu au mai ia Samaria lakongu. Lua aso o ia Yesu Samaria. La unga Yesu Samaria. E o tu Samaria leu so. Ai o or falo lo fa tau me ai. Le lotu. Ese ale o talofa a Yesu i tangata tala pelo. Ese langa fai mai lau fa alongo i langa kala i tanga kala pelo. I lau fa alongo oe le tangata tele i malama. A fai nga e le malama lewa e malama nge. Si ilo leo lo lima mai faku Yesu. O malama. Ese ala fa alongo i lau tala noa mai le tupu. Ma e fa fetai. Hallelujah. You are not feeling condemned. E kile o langonga fa sala mo. So le keeping ele uru le pe ule uska. Hallelujah. Hallelujah. Na vi ia tu le ama. Vi ia tu le lo loto i le tu ni taiao. Hallelujah. La tu fai tau le mata upu na lo sfu ton. O tu si o mataio. La tu fai tau ai. Ma e fai i le atua, le atua. Na vai lea, e se ale wha alongo le tangata pretend. Por kangaka hola le matau. E se ale wha alongo le tangata e matau lona loto i le atua. Pe a o mai le atua ia te itato i lea mea. Ma lea mea. Let's all stand, please. Tato tu lai fatas. Thank you, Lord. Hallelujah. O le manai o lau whaalongo lea. E whaamama ai, whafu. A toa matatono. The seal that God accepts, or the seal for God, when you wash the outside and the inside. Fai mai Yesu la ulinga o ka lofa ia te o ko te fa manga o fafo ai le fa mamati to a fa longo la tangata o le muli ai Yesu si longa lima ia Yesu fai atu Yesu, help me to clean the inside and the outside. Hai sa lango le ma ele ngala e talia ele atua. A e alu ilo ainga, mama tutonu, mama fafu. A e alu le lotu, a e alu ilo vala winga, a e alu ilo matai, po le hala mo le me tu uai oi. O oi o le tangata. O lo ma ele ngā i le atua. E te manga oi e wha mama fafu. A toa matutonu. Oh! Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Po le ale va ai tangata ia te oe. Pe vai maulalo tangata ia te oe. Ai fia ngai fa mama fafo. Fa mama ko. Ina ia awa nei taita ina ta ua i le whawhanonga. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Wonderful Lord. Wonderful Lord. Woo. Pai mai Yesu. E tu ko kongo malu. Malako fa pe ange. Anga matou ia soia. Nga fasiok ia matou tama pelo feka. Fai mai kala Yesu. Ua molia e outou. Hate loa el fa longo o tangata. Ua muli ai Yesu vai mai. Ele fa pelo kama.
But I need to change my life. Sa ula vale lo ka mai ma ko ngu. Ele lo ka mai le faingo le loku. But my time. Oh fa nau mai se ulu ngā li leanga. My parents are not good people. But now I have the opportunity to love God. Yo fear ilo o langa. Awang iyo whakai tai e leanga. Ai a whai au. Hafta Yesu. That's a seal for God. Ole mai le ngai mangao yai lo tua. Sino mai a mai whaatonu mai oi. Lo matai oi a te oi lo whaamoi moi. Sino mai a mai whaatonu mai oi. Lo matai oi a te oi lo whaamoi moi. O lo whina ngalo ia o whai. Lo whina ngalo ia o whai. Whaasino mai au ai mai whaatonu mai oe. Lo matai oi a te oi lo whaamoi Whaasino mai au ai mai whaatonu mai oe. Lo matai oi a te oi lo whaamoi Whaasino mai au ai mai whaatonu mai oe. Lo matai oi a te oi lo whaamoi Whaasino mai au ai mai whaatonu mai oe. Lo matai oi a te oi lo whaamoi Lo whina ngalo ia o whai. Lo whina ngalo ia o whai. Hallelujah. O lau whaalongo I le tai au le nei. Mena leu te whamtalatu. E mana o I le. Ma ele ngā le nā I te tau le atua. If you want that seal, the seal for God. Le ma ele ngā le nā. E te whaalongo ai. Ua sau no le tupu o Yesu. Aua o oe mahau. O le so o Yesu. For those who want to follow the disciples of Jesus. Muli muli a Yesu. You need that. E te mana o mia le ngā. Le. E ke fia. E te le whaalongo pe o le whaalongo le wharasaio. Pei se oke. A te whaalongo pe o le whaalongo le so. E mana o le atua e pui oe. Ina nei tai tātou le whawhano. Ina nei tai ina tātou I pōngsa. O le avanol nei. E sau lea. Sau le walau nau walau ia te oe. Come. Whawhita Yesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Hallelujah. Sau te whawhetai atu I loa tua, mai whai atu I loa tua. Wa ule nei mo oe. Oh, fofonga, Jehovah, Sabaosa, Ilau au auna, Salamo, Nayanga Sala, Famalie mai, no malala, Lea tua, lilingi maya, long mana, fasino maya, imai, fatonu mai, oe, no matai, oe, ate, oe, no famoe, moe, fasino maya, imai, fatonu mai, oe, no matai, oe, ate, oe, no famoe, moe, lo fina ngalo, Fasas. Wena sumai va mole. La whainga ruenga. Sumai lua nei. Talo mo lato. Thank you, Jesus. oh, fofonga, Pray for your eternal single tai elders. If you want to pray for them, come and pray for them. Sumai. Salamo, Mayanga Sala, Famalie mai, no malala, Lea tua, lilingi maya, long mana, fasino maya, imai, fatonu mai, oe, no matai, oe, ate, oe, no famoe, moe, fasino maya, imai, fatonu mai, oe, no matai, oe, ate, oe, no famoe, moe, lo fina ngalo, ia o vai, lo fina ngalo, ia o vai. Thank you, Lord Jesus. O te mawhai Amene. Amene. Ilo whaatasi mai O te mawhai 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 Ilo whaatasi mai Watch for tua. For tua. Sumai mele talo mo tinai mo. O te mawhai Ilo whaatasi mai O te mawhai Fasino mai imai Fatonu mai oe No matai oe ate oe No famoe oe Fasino mai imai Fatonu mai oe No
you, Lord. Thank you, Lord. Yes. Yes. Thank you, Lord Jesus. Wonderful Jesus. Wonderful Jesus. Wonderful Jesus. Wonderful Jesus. Yes. Thank you. Thank you. Wow. Thank you. Break it. Break it. Power. Yes. Yes. Go. In Jesus' name. Jesus' name. Jesus' name. Set him free. Set him free. Set him free. I break it. Yes. Yes. No wheel. No wheel. No wheel lamb. No wheel lamb. Set him free. Wonderful. Thank you, Lord Jesus. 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 After isso, try to faça o loto tamalene. Try to faça o loto loose. After to faça o loto loose. Yes, there's power in the name of Jesus. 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 Set him free in the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yes. Yes. Thank you, Lord. Set her free. Set her free. Yes. Hallelujah. Yes. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Set her free. Yeah. In the name of Jesus. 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 Hallelujah.
Hallelujah. Whai o e luma i nei, whai o e luma i nei. E la ngona le pai atu o le atua i lona alofa i te oe. Pese le la usu ati te oe. O ai e a. Ua manatu mai. Hallelujah. Thank you, Jesus. Whawhitai atu ai lo loto i le atu. Se fatasi mai a te au I so se meo te ai Yesu whawhetai I lo whae le au noa Yesu e te taurari I o Se fatasi mai a te au I so se meo te ai Yesu whawhetai I lo whae le au noa Yesu e te taurari I o Fatasi mai a te au I so se meo te ai Yesu whawhetai I lo whae le au noa Yesu e te taurari I o Se fatasi mai a te au I so se meo te ai Yesu whawhetai I lo whae le au noa Yesu e te taurari I o Hallelujah. Thank you, Jesus. Alu e talia fa malolonga le atua, fa saulo tonga le atua mo oe. Ia e ola ina fo i le saulo tonga. E te iloa ai le ma e le ngā, e te tau i le atua. E te ola whaapa ia ina, ona o le ma e le ngā i le atua. E te ola whaama ma ina,
It's for the seal of God. O le mai le ngā o le atua. E te ola ina ai le tula fono o Yesu, le tula fono o le ola, le tula fono o le nganga o le ola. Awa nei mai maua o i leita, i lo uso, i ta fua i lo uso. Ai a maua e oe le loto o le whaamangalo. Forgive others. Love everyone. Awa nei whaaleanga ina tātou I manatu o isi tangata. Wa uma mea. Whainga mea a inga, whainga mea le malo, whainga mea nuu me uma la whapena. Awane ia whaina I oe. Mama Yesu e taita ina I le tangata I le pongisa. Ngai whaate ia I tātou I mea ti ngā o leo langa. We parents, don't forget our children. They are following us. Muli muli a tātou whanau I a tātou. A ia tātou wola ina. Le ma ele ngā e te tau I le atua. E tusa ma le whetalai o Yesu. I lana upu. Pai tau tusa pa ia. Au e te whaalongo pe o le whaalongo o le wharasai o ia Yesu. A ia e whaalongo e pe o le whaalongo o le soo. E muli muli I le ali. Ma fia fia e ustai. A whatailo mātou atua. Tai e te a fia o le mea nei. Tai e te le tu ua I mātou. Tai lau whaamalo longa. Whaamalo longa o le tino. O le mawhau o le nganga. Whatai te whaasauloto ina I mātou I loa lofa tūnoa. A whatai e te aoai I mātou I loa lofa. Te whaatonu I mātou. Tā pena I te saunia I mātou. Awane I o mātou whai atu seleanga I leisi tangata. Ai a mātou muli muli a te oe o le mari e le ngā. E te tau I a te oe lo mātou atua. Lo mātou wola ina o lau upu I lea nganga o leu stai ma le fia fia. Mātou te o ma le manuia lo mātou atua. Mai ei lunga I a te I mātou uma. Le manuia mai a te oe lo mātou atua. Lunga o I mātou uma. Le alofa tūnoa lo o ia kariso Yesu. O le mawhitanga I lata lata pea. O lo iai ma I mātou. O lo ua nganga pa ia lea mo I mātou. O la mātou te talo lea, e ala atu I le tamā, e ala atu I le alo, o le nganga pa ia e tasi lava oe. Mātou te ala langa I amene. Amanuia lau tua oe, me leo sau pati mo Yesu.